cómo cambiar efectos de sonido en tablet Xiaomi. Si quieres cambiar el efecto de sonido de tu tablet, en este vídeo te voy a enseñar cómo lo puedes hacer. Es muy sencillo. Lo primero, tienes que entrar en la aplicación de ajustes. Luego en la parte izquierda vas a bajar hasta que encuentres el apartado de sonido. Cuando estés aquí dentro en sonido, tienes que bajar hasta que encuentres efectos de sonido. Aquí entramos de nuevo en efectos de sonido y ya eliges el que tú quieras, ¿vale? Y así sería. Hasta la próxima.